Berikut ini adalah ciri-ciri atau tanda-tanda gearbox yang bocor. Ini gearboxnya kelihatan kotor, terus di samping-samping bodi juga kelihatan cipratan air ya. Di dinamo juga tuh, di dinamo sebelah situnya berkarat, sebelah, terus di bagian pengering juga berkarat, sebelah. Ini karena cipratan air dari panbel, karena gearnya bocor. Jadi airnya nyiprat kemana-mana sehingga ke dinamo, itu bisa saja mengakibatkan dinamo putus. Kayak gitu aja, semoga bermanfaat.